Baik, terima kasih Farah Manhila dari Surabaya, Jawa Timur. Kita beralih ke Medan, Sumatera Utara. Sudah ada Nofri Afandi. Nofri, jika di Medan apa saja berita penting pagi ini? Ya, Andi Kumala dan juga pemirsa, ada dua informasi penting yang akan kami kabarkan pada pagi hari ini. Informasi pertama, pemirsa, hujan deras disertai angin kencang melanda lokasi banjir lahar dingin Marapi di Kabupaten Agam, Sumatera Barat. Beginilah saat hujan deras disertai angin kencang menerjang wilayah Buki Batabuah, Kabupaten Agam pada Rabu petang kemarin. Proses pembersihan material banjir lahar dingin pun terpaksa dihentikan sementara. Hujan disertai angin kencang ini membuat atap sejumlah rumah warga yang menjadi korban lahar dingin Marapi beberapa waktu lalu berterbangan. Selain atap rumah warga, tenda petugas juga tampak roboh akibat disapu kencangnya angin. Menurut Wali Nagari Buki Batabuah, beberapa rumah warga rusak akibat peristiwa ini. Meski demikian, tidak ada korban jiwa. Informasi berikutnya, pemirsa, seorang siswi SMK di Mesuji, Lampung ditemukan tewas dengan sejumlah luka tusuk. Jenazah korban yang belakangan diketahui bernama Anggi Lestari, siswi kelas 10 di SMK 1 Tanjung Raya, warga Dusun Tebing, Kelurahan Talang Batu, Mesuji Timur, ditemukan salah satu warga pencari burung di sebuah parit di Desa Margomulyo. Kondisi jenazah korban yang masih mengenakan seragam sekolah lengkap ini penuh dengan luka tusukan. Diduga Anggi menjadi korban pembunuhan. Usai dilakukan olah TKP oleh polisi, jenazah korban langsung dibawa ke Rumah Sakit Ragap Begawe Caram untuk dilakukan otopsi. Pihak kepolisian masih terus melakukan penyelidikan sembari menunggu hasil otopsi korban. Polisi juga tengah mencari telepon genggam milik korban yang tidak ditemukan di TKP. Demikian dua informasi dari wilayah Sumatera, saya kembalikan ke Andi Kumala di studio. Baik, terima kasih Nofri Afandi dari Biro Medan dan sebelumnya Farah Manhila dari Biro Surabaya. Selamat bertugas kembali rekan-rekan.